Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Kuru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh mandum bansa Aceh bansigom donya. Pat mantong neutinggai, baik nyang mantong di rantô maupun di luwa nanggroe, teuntée alkhusus nyang droe-droeneuh nyang that neurasakan kondisi di Aceh, nyang tinggai di Aceh. Nyoe, uroe nyoe ka 17 thon ka MoU Helsinki atau ka jalan 18 thon. Na peristiwa kelam nyang teujadi, saboh pernyataan dari Muzakir Manaf, baik masa menyambut uroe perdamaian nyang hana lazim nyan nyang sabe lôn peugah, maupun mungkin bak menyambut tanggai 17 Agustus sebagai uroe kemerdekaan Indonesia yang disampaikan oleh para tokoh-tokoh Indonesia, termasuk Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Jadi, di sinoe seubeutôi jih hana peureulée lé untuk jak lôn jak sampaikan mandum persoalan-persoalan Aceh uroe nyoe mandum ka dibuka lebar. Bahwa MoU Helsinki nyan ka tatôb buku abéh, ka tatôb abéh. Berarti ka lagée hana peunah teujadi prang di Aceh. Lagée propinsi laén. Cuma propinsi laén hana menyakitkan, awaknyan dari awai hana dipeugét perlawanan deungon Indonesia. Tapi meunyoe geutanyoe keureubeuen bansa teuh that jai, that ramé, gadôh harta, gadôh nyawöng, nyoe keumbali lagée propinsi laén. Keumudian, makna ka tatôb buku kon berarti hana lé bicara teuntang Aceh. MoU hana bicara lé. MoU nyan hana bicara lé. Arti jih MoU nyang prang panyang di miyueb Malik dan Muzakir Manaf nyang nikmat awaknyan padub droe, awaknyan ka berterus terang ka di dalam NKRI, dan berterus terang awaknyan sebagai ureuëng nyang bertanggung jawab ateueh kehancuran ideologi Aceh Merdeka. Itanggung jaweueb, icok nikmat meusti. Ipeubloe ideologi Aceh Merdeka, itamong lam NKRI. Inoe pilehan jih dua. U mandum bansa Aceh tinggai piléh inoe. Nyang bék saléng mupaki, nyang bék saléng teumeunak-teumeunak, nyang bék saléng peuphép. Tinggai piléh. Piléh dukong peungkhianat nyang tinggai limong droe nyang diseubut. Peu kheueh Aceh nyoe memang jeuet tajok keu limong droe nyan dimeucuca, lagée nyang ka jiseubut lé Muzakir Manaf bahwa na Ayub, Ayub nyan mantan bupati masa lalu. Lheueh nyan na Abu Radak, nyan ureuëng Sekjen PA, Sekjen KPA. Lheueh nyan soe lom, Darwis Jeunieb, nyan pih nan ureuëng nyang ka mangat-mangat di dalam MoU Helsinki. Dan Muzakir Manaf, lheueh nyan, peue kheun Malik Mahmud sebagai kepala preman. Jadi, peu kheueh uroe nyoe tabiarkan Aceh lagée nyoe, awaknyan tok nikmat padub droe, keumudian geutanyoe ka kheueh teumakot deuh, bék lé tapeugah-peugah sapeue. Nyan pilehan nyan mantong. Jadi, pilehan saboh treuk bahwa Aceh nyoe milék bansa Aceh. Nyan pilehan saboh treuk. Pilehan bansa Aceh adalah melanjutkan perjuangan. Nyan pilihan bansa Aceh, melanjutkan perjuangan. Baik di dalam maupun di luwa nanggroe, nyang meurasa droe darah Aceh, nyang meurasa droe memang biek Aceh, bansa Aceh nyang beutôi-beutôi lahé dari bijéh-bijéh göt, nyang geumeunikah ma, nyang dari teungku, dari peujuang, dari sultan, dari nyang po Aceh, berarti lanjutkan perjuangan. Inoe tinggai padub droe teuk awaknyan ék keuh Aceh tajok bak padub droe teuk awaknyan, atau tacok geuyue tanyoe. Maka lôn peugah, solusi jih kiban. Lheueh ka tateupeue lagée nyan persoalan, solusi jih kiban. Solusi jih uroe nyoe tinggai geutanyoe tateruskan perjuangan nyang ka dikhianati oleh awaknyan, nyang ka dipeuhanco oleh. Nyan keuh solusi jih. Berarti na sistem negara Aceh lagée sot, baik nyang di pengasingan pat mantong. Kemudian tatulak turunan-turunan dari MoU nyan nyang ka taanggap ka tatôb, tulak. Tulak nyan untuk cara bék lé panyang keukuatan sistem penjajah di Aceh dan sistem pengkhianat. Toh turunan jih nyan partai. Partai bék ban kupeugah partai hana lôn kheun keu nasional. Saban. Cuman nyang jeuet keu masalah dia partai lokal nyang membuat geutanyoe hanco perjuangan. Nyang alkhusus jih partai PA. Partai phon nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka nyan keu partai PA. Jadi meunyoe nyoe partai hana lé di Aceh atau hana tabi dukungan, deungon otomatis awaknyan berarti akan kembali bak geutanyoe, bak perjuangan geutanyoe, perjuangan lagée meusumpah, lagée baiat dan seterusnya. Nyoe nyang peureulée tapeutrang inoe bak bansa, dua boh pilihan. Piléh karena teumakot keu ureuëng limong droe nyoe, maka jih tanyoe tajok aju peue-peue nyang meuheuet-meuheuet awaknyan. Peue talanjutkan perjuangan. Jadi meunyoe talanjutkan perjuangan, sesama ureuëng nyang peugah lanjutkan perjuangan, bék jak meudawa-dawa, bék jak peuphép, bék saling peusalah, bék sang tok keulompok nyoe nyang jeuet jalankan ideologi laén han jeuet, bék meunan lé ureuëng. Jadi coba geutanyoe uroe nyoe tanyong bak droe dilée masing-masing. Tanyong bak droe masing-masing. Peue nyoe ka beutôi bahwa 15 thon, 17 thon ka, berarti ka ipeutrang oleh peuté awaknyan, nyoe hana lé kheun lé awaknyan pengkhianat. Hana lôn kheun karena ipeugah keudroe, kon berarti, peue kheun, pengkhianat tapeugah peujuang, kon nyan makna jih. Kan ureuëng nyoe peugah bék neukheun-kheun lé. Nyoe bék takheun lé, meunyoe awak bansa Aceh nyoe ban hana kheun lé, berarti watée ta-eu nyan pengkhianat benci ruman teuh. Nyan baru hana payah kheun, benci ruman teuh. Tapi inoe han. Bék kheun lé, seumoga awaknyan beuteunang jih meuseujih, beujeuet jalankan aju misi beukong huköm Indonesia di Aceh. Nyan nyang lôn han gohlom jeuet lôn teurimong bahasa bék neukheun-kheun lé. Keucuali ban takheun bék kheun lé, bak ukeue nyoe 2023, 2024, 2022 uroe nyoe, soe-soe nyang peugah teuntang MoU Helsinki, berarti hana deungoe lé, dan soe-soe nyang peugah peuék gubernur, peuék bupati, peuék DPRA, peuék DPRK hana deungoe lé, jeuet takheun, bék takheun-kheun. Nyoe nyang lôn khawatir, bék ban hana takheun-kheun, ka meunang lom awak limong droe nyan. Ka ék dipeukuat aju awaknyan. Karena hana malée lé, karena hana ureuëng kheun-kheun. Jadi tujuan takheun-kheun beumalée, nyang lagée contoh baroe Muzakir Manaf peugah, ureuëng-ureuëng luwa nanggroe ék asée. Peue peugah haba? Ya kan? Lé nyan woe keunoe, pat nyang kureueng, pat nyang le kureueng. Cit hana nyang beutôi nyang saboh, pat kureueng, mandum kureueng nyan. Nyang kaya, nyang hana kureueng awak droe aku ka kaya, nyan hana kureueng. Tapi bagi berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyan u mandum hana beutôi ka peubuet. Berarti tieb-tieb nyang ka kakoh taloe peujuangan nyoe mandum hana beutôi. Inoe nyang mangat awak kah. Jadi kayok awoe ureuëng dum keunoe, peue maksud? Kayok dukung awak kah? Kayok dukung huköm nyan lom? Kayue awak ideh jeuet, nyan hana payah yue. Bansa geuwoe keudroe keutika awak kah hana lé di Aceh. Pengkhianat-pengkhianat nyan hana lé di Aceh. Arti jih sistem jih. Kon ureuëng mungkin sistem. Berarti hana lé partai. Hana piléh-piléh gubernur. Dan nyan solusi nyang phon. Nyang keudua, Presiden GAM independen nyoe lôn. Lôn nyang tanggung jaweueb ateueh konsep untuk peukumpôi mandum bansa Aceh dalam keukuatan rakyat. Nyang kheun DCRR, Duta Sentral Revolusi. Ban tapeugah saboh revolusi, nyoe keukuatan rakyat non-violent, hana deungon keukerasan. Berarti nyoe talanjutkan peujuangan untuk menyatakan sikap droe teuh sibagai bansa Aceh phon, bahwa nyoe talanjutkan peujuangan ateueh ideologi Aceh Merdeka. Nyang keudua, tatulak mandum MoU Helsinki nyang ka tatôb buku dan turonan jih. Bék peugah mantong tulak, tapi turonan jih mantong taikot. Ha, nyoe nyang peureulée neupaham. Jadi nyang phon, geutanyoe bunoe pilihan dua, lanjutkan peujuangan saboh, ikot pengkhianat saboh. Ha, nyang pilihan saboh teuk, lanjutkan peujuangan. Lanjutkan peujuangan. Jadi nyan solusi jih. Nyang keudua, tabeuntuk keukuatan rakyat, yaitu DCRR. U mandum bansa Aceh nyang meurasa droe ureuëng Aceh tamong lam DCRR. Karena bak lheueh mungkin sigohlom 4 Desember lah, sigohlom 4 Desember, geutanyoe ka tameusaboh ilée DPD. Nyan u mandum nyang ka sadar, bék peugét komen-komen kecam Malik, kecam Muzakir Manaf, tapi watée tapakat meusaboh han tem, keugalak-galak bék. Jadi bék keugalak-galak untuk jak bantah Muzakir Manaf. Awaknyan jeuet neubantah. Nyoe mandum deungon kai peugah haba lagée mandum bansa Aceh, nyang ata lôn peugah-peugah nyang ka treb-treb that nyoe, nyoe klimaks jih bak ata droe jaweueb. Ata droe peugah. Jadi ban ka tateupeue, nyoe kon inong mandum heboh, viral untuk bantah dan Muzakir Manaf peugah haba nyan. Jadi bék seb ngon bantah. Nyoe peukong keukuatan rakyat ilée. Ha, maka bak peue kheun DPD nyang pat mantong droeneuh, baik luwa nanggroe, dalam nanggroe, lintas barat, lintas timu, peukong DPD ilée. Lheueh tapeugét di Bireuen baroesa nyan, nyoe tatreun u Pidie, tapeugét. Nyoe bandum beuna keusadaran. Nyang ka keucam-keucam Muzakir Manaf nyan. Ha, nyang ka beutôi teupeue awaknyan berarti ka itamong di dalam pengkhianatan. Aci tamong ilée mandum. Tamong ilée lam keukuatan rakyat, nyan saboh solusi. Meunyoe nyoe han jeuet, jéh han jeuet, keugalak-galak mantong, "Oh, lôn ka kuteupeue nyan pengkhianat." Ha, bék neukheun-kheun lé. Ha, tapi bék takheun, jeuet bék takheun. Tapi uroe tapeukong droe dilée beuiteupeue oleh donya bahwa bansa Aceh geukheun hana lé, tapi keukuatan rakyat peukong laju, lheueh nyan partai hana duek hana piléh lé, malah tasegel. Segel lé partai lokal nyang sumber masalah na kheueh bak PA. Nyan sumber masalah. Segel ya. Dan laén-laén saban. Tapi nyan sumber masalah meusti. Nyan nyang peugah partai peujuang, partai lanjutkan perjuangan, partai ini. Tapi realita ka 17 thon, ijih ipakée burung garuda bak talak merah putih, mansaboh badan dililit. Lheueh nyan, awaknyan watée bak 18 thon dipeugah ipeuék bendera nyan pun hana, cit sapeue-sapeue hana, memang ka lheueh lôn peugah. Nyan saboh perdamaian hana lazim, nyan ka awai that-that ka lôn peugah. Jiôh uroe ka lôn peugah. Hana mungken jak peuék bendera, nyan pih ka lheueh lôn peugah, karena han jeuet saboh neugara dua boh simbol bendera, han jeuet saboh merah putih. Nyan realita kan kalon ban seluruh Aceh. Ha, berarti nyang na merah putih. Meunyoe bendera bintang buleuen, tajak keudroe teuh, tajak peuék keunoe siat. Nyan tatôb lé lom. Teuh nyan tajak lieng limong droe teuh, buka lé siat, tôb lé lom. Ha, nyan tinggai peugah teuk, oh, kamoe teutap bendera nyan. Jeuet peugah teutap bendera nyan, teutapi deungon cara tapeukumpôi tanyoe mandum beuramé. Beuramé takumpôi, nyan barô jeuet tapeugah teutap bendera nyan. Bék jak lé bak polisi jak jok bendera, ka lé saboh keubanggaan. Di awak peungkhianat, partai-partai nikmat laju keukayaan. Ha, jak lé bak sagoe, peuék lé bendera, ka lé mangat lé bacut. Seudangkan nyan han meugoyang, karena partai kong laju. Awaknyan dimeukhém-khém lé bak kantô, meuseunang-seunang. Jadi kiban cit jak bak revolusi rakyat, jak bak keukuatan rakyat. Jak uroe nyoe saban-saban tapeuék sigoe peuék. Beuramé. Nyan barô beutôi. Jadi meunyoe lagée nyan cara ikhém awai pike peugah tanyoe, ék pam. Awaknyan seunang laju. Nyoe nyang bék teujadi. Oke, saboh sisi ka na keumajuan. Saboh sisi ka na keumajuan, mandum bansa Aceh ka beurani untuk menyampaikan nyang hak dan ka jeuet meulawan nyang batil. Nyan ka saboh sisi ka lôn jempol. Ka lôn jempol. Inoe keudua, mainkan. Bahwa keukuatan rakyat nyoe nyang takheun revolusi mandum keukuatan na sinan. Mainkan. Mainkan inan. Jadi inan mandum jeuet watée ka tamupakat inan di Pidie singoh. Aci lé kembalikan simbol perlawanan nyoe na di Pidie. Kembalikan lé, baik di rantau, serukan akan tapeugöt tanggai pajan. Ha, dan geutanyoe nyoe serukan lé Pidie, meunyoe di Pidie meuhasé, berarti meuhasé tapeugöt revolusi. Meunyoe gohlom meuhasé di Pidie, arti jih keukuatan awaknyan nyang cok limong droe ka ék peukhém-peukhém tanyoe. Ék dikheun-kheun barangkapeue tanyoe. Peue jak mita paké ngon awak luwa nanggroe. Ha, nyang lagée contoh inoe ASLF. Ha? Hana pri-pri, lé nyan jak di Helsinki. Nyan harus taapresiasikan. Nyan peunggerakan peujuangan dipeuteugah ilée bahwa MoU Helsinki nyan hana lé, ka tôb buku. Nyan gerakan nyang sangat aktif ASLF, karena ASLF nyoe bentukan wali. Ata droe bentuk langsung, mantong na, alhamdulillah. Berarti gerakan non-violence, hana dengan kekerasan, hana kedepankan senjata. Nyan hana, nyan ASLF. Meunyoe na nyang laén si, na Yusra Habib, ho ka keukuatan, peusaho droe lé, peusaho droe lé. Masalah singoh jeuet keu presiden, soe-soe jeuet presiden negara, cok ju hana meudaleh. Lé nyan soe lom, peue kheun Gurée Raman, ho tamnya, tamnya meusti. Saho lé. Saho lé. Masalah aksi, terserah menurut aksi droe ju. Tapi antara Gurée Raman ngon Yusra Habib beusinergi cit. Masalah beda tujuan untuk cok peue-peue nyan terserah ilée, bék tapike nyan ilée. Nyoe untuk taganyang ilée ureuëng-ureuëng nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka, yaitu partai. Partai nyang peuhanco nyan. Berarti awak nyang cok damé. Ha, nyang lôn peugah sigoe treuk nyoe, lôn tôb Malik Mahmud nyan delegasi nyang cok damé, nyang awaknyoe inoe ka ipeugah lam NKRI, lam NKRI, sambot NKRI, nyan ka ipeugah-peugah keudroe. Lé nyan di Beuligoe nyang jaga, ya, polisi, karena nyang milék Indonesia. Polisi nyan adalah milék Indonesia, dijaga wali nanggroe pun milék Indonesia, jagalah. Ha, hana mungken dia jaga bak geutanyoe, sedangkan awaknyan limong droe hana mungken jaga mandum, nyang laén ka lam partai. Ha, jadi nyoe beumuphom ilée mandum. Lôn yakin ka muphom. Ban ka muphom nyan, berarti dinoe geutanyoe nyoe, bék ngon geutanyoe nyoe tadawa-dawa, tameukeun-keun. Ha, jadi cok sikap ilée mandum-mandum. Baik nyan Mustana Tiro meunan cit. Ha, masalah geubeugerak cara gobnyan, cara gobnyan laju. Tapi kiban cara mandum cara gobnyan, tamainkan lewat keukuatan rakyat ilée sigoe. Mandum sambong ilée, baik nyan mahasiswa na i nanggroe, mahasiswa nyang na luwa Aceh di rantau, Jakarta, Bandung, nyoe ka lheueh tahubungi mandum. Dan mandum nyoe ka setuju. Tinggai disambot lé mahasiswa lam nanggroe, karena nyoe mahasiswa pun ka jiteupeue seuterang-terang jih bahwa Muzakir Manaf ka nikmat dalam NKRI, ka nikmat ngon MoU Helsinki. Ha, ka keuneuk calon droe. Hana mungken teupiléh meunyoe hana lé, hana tadukong lé. Nyan hana mungken teupiléh. Ha, jadi nyan harôh neupaham. Awaknyan dikampanye jak piléh droe, geutanyoe takampanye bék lé piléh. Nyan kon lagak that kali nyoe. Awaknyan dikampanye piléh droe, geutanyoe takampanye bék lé piléh. Geutanyoe takampanye revolusi rakyat. Sigohlom 2024, beuka ék tagom droe teuh revolusi. Nyoe bék nak seurah bak lôn watée lôn peugah nyoe. Aci kah, aci ini, aci itu. Kon meunan. Nyoe adalah Aceh nyoe milék geutanyoe. Hana mungken mampu lôn sidroe. Deungon DCRR nyoe padub nyang ka aktif that-that inoe, lôn apresiasi keu DCRR nyang ka aktif, ka geupeukheun geusipreuk spanduk-spanduk untuk peunyata berarti MoU ka tôb buku. Ha, nyoe mandum seuharôh jih. Mandum bansa Aceh peuduek spanduk ateueh nama bansa Aceh bahwa ka tôb buku. Oke, hana mandum jeuet cit. Nyang penting, nyang hana sipreuk atau bentangkan spanduk untuk peugah nyan, Berarti nyang ata gob beuntang nyan, berarti ka saban meuwakili ulôn droeneuh. Jadi meunan nyoe cara seumiké. Ilôn hana lôn kheun lé miseujih Muzakir Manaf nyan ini itu panggil, hana lôn kheun lé jeuet cit. Tapi deungon catatan. Deungon catatan beuh. 2024 nyoe beu-ék tagerakkan keukuatan rakyat. Nyan hana lôn kheun lé. Nyan até ureuëng peugah, pakon peugah Teungku Syeki hana kheun lé? Nyoe ka paloe droen. Teutap pengkhianat wajéb kheun pengkhianat. Nyan ya peugah ulôn. Lé nyan peujuang wajéb meusaboh droe peujuang. Dan ureuëng nyang pike terhadap nyoe, nyan harôh karakter droe bék beurubah Teungku Syeki. Nyan pih kon ka serba salah. Watée lôn peugah nyoe bék kheun lé pengkhianat ka jeuet, kareuna ka ipeugah keudroe, ka ipeunyatakan keudroe. Jadi eunteuk na kadang seubahagian ureuëng nyan sadar jak watée nyang kheun, "Hai, awaknyan ka cit ka han tem sadar lé." Nyang peuté nyan han tem sadar lé, nyang ka mangat-mangat han tem sadar lé, kareuna péng ka le, jabatan ka meutumpôk bak badan jih, nyan han ka sadar lé. Tinggai mangat jih, ureuëng ka lheueh peugah awaknyan limong droe teuk sagai. Kon ka iseubut keudroe, bahwa kheun Muzakir Manaf, "Kamoe na inoe, soe Ayub Abu Radak, soe lom Darul Jeunieb, soe lom Muzakir Manaf, wali bah, si Malik, Malik Mahmud." Oke, Malik Mahmud ipeugah, limong droe sagai. Keureubeuen ureuëng 30.000 leubeh dan mandum bansa Aceh bahu-membahu meudukung peujuangan uroe nyoe, nyang nikmati awak nyoe limong droe. Nah, nyang peuti, meunyoe bahasa lôn nyan, asée-asée mukrab lam gampông na padub-padub droe. Na nyang dari DPRA, DPRK padub droe. Nyan nyang nikmati. Sedangkan tujuan peujuangan kon nyan, mengangkat harkat martabat bansa Aceh u mandum. U mandum. Jadi nyoe nyang peureulée peugah uroe nyoe syedara ulôn. Jadi lôn pike hana peue that lé lôn peupanyang. Tinggai ata ka neuteupeue nyoe, saboh sisi neueu ka beurani memang, alhamdulillah. Nyan Allah peubeurani jiwa-jiwa droe mandum, hana lé teumakot keu ureuëng-ureuëng padub droe nyan, kareuna geutanyoe hana tameupaké. Geutanyoe hana tajak meutak-tak. Hana peue jak pancéng, nyoe hana tameutak-tak, hana tameukaru. Geutanyoe tajak ateueh tapeuseulamatkan ideologi Aceh Merdeka, tapeuseulamatkan bansa, tapeuseulamatkan kedaulatan Aceh, tapeuseulamatkan agama, tapeuseulamatkan para ulama sufi. Nyan tugaih geutanyoe. Jadi meunyoe awaknyan uroe nyoe na padub droe jak halang di hadang geutanyoe, kon dilhap. Nyan kon ka talo tanyoe ngon syaitan. Nyan kan ibarat syaitan, hantu. Ha, jadi, oleh sebab nyan, meunyoe awaknyan sadar, ka lheueh tamong lam rumoh hantu, iteubiet seumeuti lakée meuáh. Nyan jeuet tawoe tanyoe, tawoe tajak beugabong bak Meuligoe Wali, bahwa phon kamoe ka meujok pulang di partai lokal u Jakarta, kareuna hana beumakna nyan, nyang na peuhanco bansa Aceh. Dan kamoe jabatan-jabatan, kamoe jok jabatan RI meujok pulang di. Kamoe hana peureulée meuikot-ikot lé ukeue. Dan keu lhée, kamoe meulanjutkan peujuangan. Nyan barô tawoe, nyan woe mandum. Nyan barô beutôi. Bék woe, jak meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh. Oh, bék gat nyang ureuëng-ureuëng droe ka meunyeurah, ureuëng droe keu ka khianati, ka pakat ureuëng laén ikot meukhianati lom. Bék, nyoe teungoh lôn peugah seumoga bansa Aceh nyang ka tamong teujeubak dalam peungkhianatan teubiet. Bék kayue tamong lé Teungku Muzakir. Teungku Muzakir Manaf bék yue tamong lé. Cok awak kah mantong. Keunikmatan lam MoU nyan cok padub droe teuk sagai. Ha, dan ukeue hanjeuet cok lé. Deungon sigala cara akan tahambat bék dicok. Bék kapike awak kah kahambat gerakan rakyat, han keumah. Nyoe rakyat beudôh, hana keumah. U mandum keukuatan han ék mengalahkan keukuatan rakyat. Nyoe harôh neupaham di ureuëng droeneuh, kru seumangat keupada bansa lôn. Nyoe neueu seubeutôi jih hana peureulée lé lôn siarkan sapeue-sapeue, tapi watée hana lôn siarkan, le that ureuëng telepon dari luwa, dari likot, bék neupiôh. Bék neukira ikira eunteuk droeneuh ka iajak awaknyan lom. Ha, nyan kon neuci bayangkan. Maka oleh sebab nyan, teuntée lôn hana lôn pakai igoe atrek. Teutap igoe maju. Teuma bék neuyue bak lôn sidroe Teungku Meutuah. Jak teuh mandum. Soe nyang jeuet keu peumimpin singoh cok aju, presiden nyang beutôi-beutôi cok aju hana meudaleh. Nyoe lôn presiden mengisi kekosongan. Karena nyoe simbol keukuatan rakyat harôh beuna ureuëng dong ikeue. Lôn siap dong ikeue, lôn siap pasang badan. Kan mudah. Kon jak cok mangat, cok risiko. Ha, meunan cit ureuëng luwa nanggroe. Lôn peugah bunoe Yusra Habib, Gorée Rahman, Sana Tiro, beugöt-göt lah. Pakon ilée sesama ureuëng droeneuh mantong hana tem meugot, sedangkan rakyat inoe ka meusaboh. Peudukong-peudukong ureuëng droe kamoe aktif peugah-peugah haba. Pakon ureuëng droeneuh hana peuleumah? Nyang na taeu inoe ASF nyang bergerak. Nanti bayangkan nyoe kon jak peugah ASF beutôi. Nyang droeneuh hana beutôi kon. Padahai kon han meugabong laju. Watée aksi ASF jak ramé-ramé keudeh u Sweden atau Finlandia nyan. Peue kheun u Finlandia, Helsinki. Pakon hana jak ramé-ramé? Pakon hana leumah ureuëng-ureuëng droeneuh? Pakon? Pakon? Nyoe peue neuhiem lom sijih? Peue nyang nak peugah bak peungikut droeneuh di dalam nanggroe? Oh, nyoe kon meunan, meunoe. Nyang meunan nyang toh? Nyang toh? Oh, meusom-som kamoe hanjeuet peugah-peugah. Nyang hanjeuet peugah toh, nyang meusom toh? Ha, jadi, lôn apresiasi nyang kheun Teungku, peue kheun, Fadilah Reza, peue, Reza Fadilah peue, nyang peue kheun, nyan luar biasa, kamoe peuleumah untuk Manaf kheun. So, Reza Fadilah, Reza Fadilah, Reza Fadilah. Kru seumangat keu droeneuh Teungku Reza Fadilah, luar biasa, nyang droeneuh musoh nyan. Uroe nyoe ilôn maksud, nyoe ka jeuet tabeudôh, ka jeuet tapeuleumah. Bék sabe meusom-som. Seumoga awaknyan beuteukeujot. Seumoga beuteupeue bansa Aceh nyoe, geusom nyoe, kana gohlom geutuoh mulai. Nyoe ka jeuet tamulai, kana ka ipeutrang. Rakyat ka iteupeue mandum. Jroh, syedara-syedara lôn, lôn hana lôn panyang cit, nyoe ka 30 menit. Kru seumangat keu droeneuh, Atim Saiful IAC. Nyoe beutôi, cit keupala adat nyoe ka lheueh teupeugah, meunyoe tanyoe merdeka ka laén. Pasti tamat keudroe, huköm keudroe tu. Boy Ali, Al-Khaitar, Muklis Yusri, Iskandar Palu, lôn jamak ureuëng droeneuh, Cik Mahdi, Cik Mahmud, Abi Raja, Arif, lheueh nyan, peue lom na ureuëng nyang DCL. Angkeuh nyoe jak laju bak. Beutôi, Azhari Dinasti, hana solusi, hana ni keucuali revolusi. Cara jih gulingkan wali, adat, malik. Beutôi that nyan. Nyoe keu lôn, meunoe. Uroe nyoe mandum ureuëng droeneuh, meunyoe beda peundapat bacut hana peue-peue. Cuman tapeusaboh lé lam revolusi sigoe, keukuatan rakyat. Jadi deungon ka tamainkan keukuatan rakyat, berarti awaknyan lôn sri plueng. Lôn hana lôn peurintah saléng meupoh-poh beuh, bék meupoh-poh. Geutanyoe paléng tatôb mantong partai lé. Meunyoe ka tatôb partai, awaknyan pun ka item. Karena rak dikarat that hana soe piléh lé sinan. Meusé dikarat lé keu Muzakir Manaf, dikarat jeuet gubunur kan. Ha, hana soe piléh. Peue jak piléh ureuëng bangai, ureuëng hana SDM, ureuëng hana mampu sapeue, peugah haba hana meuhi sapeue pih. Soe jak piléh? Ha, leubeh göt, jak bak geurakan, lawan keumbali, keumudian baru dicok presiden di ureuëng nyang mampu, nyang meungatur Aceh nyoe lagée the right man and the right place, nyang mampu bak bideueng droe. Geutanyoe bideueng prang ya prang. Bék tamat geutanyoe SDM hana. Ya, administrasi neugara nyan ureuëng nyang jeuet mat nyan mat. Bék tamat geutanyoe. Tapeugah hanjeuet, apalagi tapeubuet. Ha, nyoe kon masalah lôn beungéh keu teungku-teungku nyan kon. Sayang that ureuëng muprang 30 ribée keureubeuen, mentang-mentang geutanyoe panglima, tai amat geutanyoe numpeue. Ketua Kadin, geutanyoe ketua Pramuka, geutanyoe ketua KPA, geutanyoe ketua partai. Tapeugah haba han jalan. Tapeugah nyoe teubiet jih. Keupeue tajak duek? Peue tapaksa droe? Hanco bansa lagée nyoe. Jadi, geutanyoe kon tapeuseulamat droeneuh sidroe, tapeuhanco bansa, han tatem. Keupeue? Kaseb kaya, peue lom ma? Ho keuneuk ba lam uruek, hana mungken. Padub na le rumoh, padub na le moto, kaseb lah 17 thon nyan. Peue lom? Beusadarlah. Beusadar uroe nyoe. Jok keu gob keudeh nyan. Kon pakaian geutanyoe nyan. Bajée pramuka peue pakaian tanyoe nyan? Ha? Peue? Hana malée peue? Ho ka tapakat muka seutuek peue? Jadi jok keu gob keudeh nyan. Keumbali bak peujuangan mungkin rakyat akan dipeumaáh. Nyatakan laju, rak tapeukarat that inan pun han maséh. Han maséh. Hai kaya teuh siat, ma inan taba lam uruek. Geutanyoe ka icap keu pengkhianat, ka icap troh bak aneuk cucoe teuh dicap singoh nyan. Nyoe na watée. Sadar keumbalilah. Bék kira teuh hana tapakat beusadar. Cuma lôn yakin awai han itém sadar lé. Ha, han itém sadar lé pakon? Kana nikmat that inan. Ureuëng bangai, tapi kana ureuëng nyang lét-lét, ya mita-mita kupi, ya mita péng, nyan ban inoe teujadi. Tapi hana iteupeue bansa Aceh uroe nyoe udeb han geutém lagée nyoe, nyan hana pike. Ha, beudeuk geujeuet, tapi bansa Aceh lam peujuangan. Ha, ban. Tapi unoe ureuëng-ureuëng memang dasar aneuëk cuak je, atau aneuëk memang kon ureuëng lam peujuangan. Cuman, ya, karena awaknyan kuasa itém meulih-meulih, ka meusapat ngon awaknyan. Ka jak peutakot-peutakot dia, ka jak gertak-gertak dia, ka macam ka, kon ka ilhab. Nyoe keuh gara-gara awaknyan padub ureuëng teumakot dum. Ék teumakot lé. Nyoe peurtanyaan ulôn, nanti jaweueb lé ureuëng droe. Ék na teumakot. Kok that jih lôn, peue tateumakot ilée? Geutanyoe pih hana talakée poh awaknyan, teuma tayue tinggaikan pengkhianatan nyan. Kon hana talakée poh tu. Hana. Meunan cit awaknyan bék geutanyoe nyang laju meulakée poh, nyoe ka ilhab. Nyoe ka mita masalah. Nyoe nyang bék teujadi. Neu lôn watée lôn jak keulileng bak Peureulak, lôn jak Pasé, lôn treun u mandum Bireuen, ha? Lôn jak lagée biasa, tapi hantom lôn mita masalah. Lôn jak gusuk ulée-ulée panglima mandum wilayah. Ha? Sungai Raya, Teumieng, Langsa, Peureulak, mandum lôn keulileng. Hantom lôn mita masalah, lôn duek warong kopi. Lôn sambong peujuangan, lôn peugah peujuangan. Nyang istilah lôn roadshow ideologi, jak peutrang kembali persoalan. Pane na lôn pake. Cuman awaknyan sijak bak lôn. Ya, alhamdulillah, hana masalah. Ha, hana masalah. Ijak jak peugah-peugah haba. Ha, bah ipeugah lé, yo, lakée meuah. Ka habéh. Oh, dikheun kreueh-kreueh bacut. Ya, biasa. Ha? Tapi kon hana ilakée poh tanyoe. Kon hana, peue, keu hana ipoh tanyoe. Karena peue? Tanyoe pun tajak kon tajak meupoh-poh. Ha, cuma jih beda pendapat peue, ipeugah hai bikheun-kheun di pengkhianat. Nyan tok ipeugah. Man salah cit nyang geutanyoe jak nyan hana salah. Nyang jih na salah. Salah lah. Peue keuneuk kheun laén? Ha, cuma nyoe ka ipeugah keudroe dinoe. Oke, nyoe ka ipeugah keudroe, hana takheun jeuet. Tapi keutika hana takheun, generasi-generasi nyang ban-ban rayeuk nyoe hana muphom, apalagi aneuëk-aneuëk syuhada nyang japeue jasa, nyang ureuëng syiek keureubeuen nyan untuk peujuangan. Nyoe meunyoe hana takheun nyan, awaknyan hana teuingat keu yah nyang syahid. Nyoe lôn beuhati, maka harôh lôn kheun, agar bék ikot para-para pengkhianat nyan dum. Nyan nyang maka jih, alhamdulillah, uroe nyoe mansigom Aceh, mansigom donya ka beurani. Nyoe tinggai tapreh inoe, peue keuh na statement dari Yusra Habib, umpama jih. Peue keuneuk peugah. Nyoe tapreh lom statement dari, peue kheun, Gurée Raman. Peue na geusurukan bahwa geutanyoe beugöt-göt mandum teuh lanjutkan perjuangan, masalah pengkhianat bah meunan keudeh, bék, nyang penting bék dukong lé, bék meunan keudeh hana dukong nyan hanjeuet. Ha, lheueh nyan soe lom Musa Natiro. Peue keuh na geupeugah pernyataan, lagée ureuëng ASRF jak keudeh u Helsinki, Finlandia. Ha, jadi, nyoe aci peuleumah ilée mandum. Peuleumah ilée bahwa geutanyoe nyoe hana lé tadukong turunan MoU Helsinki. Nyoe nyang peureulée lôn ulang-ulang sabe. Meunyoe nyoe mantong, peue nyang keuneuk peubuet meusti? Meunyoe hana tajeuet peujeulaih-peujeulaih, peutrang-peutrang, peugah meunan beukreueh laju. Bahwa peujuangan nyoe lanjut. MoU ka tatôb buku. Meunyoe ka tatôb buku MoU, arti jih partai-partai tôb buku. Karena peuseunang padub uroe ureuëng, jak mita keureuja ureuëng padub uroe inan. Lheueh nyan meuhambat geurakan geutanyoe. Ka jeuet tôb udeh partai peue lom. Bék lé peugah-peugah hanjeuet partai nyang keudeh. Meunyoe awaknyan sadar, ipeugah keudroe sigoe teuk. Nyoe gohlom ipeugah, tapeugah tanyoe. Nyoe lagée nyang pengkhianat meusti ka ipeugah keudroe. Ha, inoe hana lé kheun jeuet cit. Si hana lôn kheun lé jeuet cit. Ha, dinoe tapreh dikheun keudroe, kamoe ka meutôb di partai lokal, cok pulang ka di Jakarta. Nyan tapreh teuk. Meunyoe nyan gohlom ipeugah, tapeugah nyan di laju di tanyoe. Tapeugah nyan laju, sampai beuipeugah. Nyoe ka seuuem geulinyueng kon ka ipeugah. Ha, jadi ban ka ipeugah, rakyat kon hana, ka ipeugah keudroe, ka hana ipiléh lé. Arak nyoe lôn yakin, bansa Aceh hana akan geupiléh lé. Ha, tinggai dinoe, sesama bansa Aceh nyang peugah lanjutkan perjuangan, jak meusaboh droe u Pidie. Pajan tanggai jih akan tausahakan, sigohlom Desember. Berarti jeuet buleuen 10, buleuen 9 atau buleuen 10. Nyan tapeukong ilée di Pidie. Lheueh tapeukong di Pidie, baru tatentukan tanggai pajan tarevolusikan. Ha, lheueh nyan bak 4 Desember, kita tapeugah aksi. Ha, jadi, semoga peuté nyang ka mangat-mangat nyan beusadar. Bék diyue keunoe geutanyoe ipeugah ék asèe, nyoe kon dilhah bahasa-bahasa hana jeulaih nyan. Padahai awaknyan nyang ka pajoh ék asèe. Jadi, ipeugah geutanyoe. Jadi, jak mita masalah. Nyoe jak peusakét até bansa Aceh. Nyang dalam ka sakét até, jak peusakét lom até ureuëng luwa nanggroe. Nyang ureuëng luwa nanggroe, ya awaknyan sampai maté, awaknyan teutap merdeka. Kiban tajak woe keunoe, jak peukong awaknyan kon hai tem, nyan kon lagée malam ngon uroe perbedaan jih. Lagée langét ngon bumoe. Hana mungken tapeusaban. Langét-langét, bumoe-bumoe. Ha, jadi arti jih, beda teumpat. Ha, meunan cit malam seupôt, meunyoe uroe trang. Meunan lah ibarat jih. Meunan cit awaknyan ka icok di rumoh hantu jih. Kon rumoh pakaian droe ka icok. Nyoe tajak awaknyan tajak pakai rumoh kon pakaian droe, ma ék beutôi kan. Seuharus jih awaknyan sadar. Lheueh yue ureuëng laén peugah ilée, "Kamoe ka meutinggaikan partai. Kamoe ka meutinggaikan sistem pemerintah Indonesia di Aceh. Kamoe ka meutinggaikan mandum." Woe, ureuëng-ureuëng droe mandum. Nyan baru beutôi. Nyan baru beutôi. Kamoe hana lé jak cok-cok nyan. Ka seb kamoe. Nyang na-na harta nyang kamoe cok dari Indonesia nyoe, kamoe pulangkan keumbali bak peujuangan. Nyan baru taseumah hai. Baru tacôm bak talak hai meunan ikeu. Kon meunan. Ié meuseunang-seunang keudroe nyang teujadi. Nyoe kon peugah-peugah. Jadi nyoe keu dasar nyoe, lôn teutap lôn saleuem takzim keupada para ulama, sayang that teuk. Ulama jicok sidroe sapat teuk, jak peugah lé jak bri dukong awaknyan. Nyoe kali nyoe bék lé para ulama. Meunyoe na ipakat awaknyan, kamoe mubuet jaroe, hai teungku-teungku, kamoe hana meujak lé keunan, sayang that rakyat. Nyan taharap ulama beutem jaweueb lagée nyan. Meunyan cit aneuëk-aneuëk mahasiswa, beutem peugah tulak lé awaknyan lé. Meurumpok bak warong kupi, bék harab jeuet kupi. Bila peureulée, meunan na awaknyan bék jak lé. Meunan. Jadi, treb-treb, nyan geukheun peungadilan rakyat kheun. Tabi malée awaknyan. Nah, treb-treb hai tem lé cit awaknyan. Bék, nyang bék meupoh-poh. Nyan nyang peusan lôn nyang bék meupoh-poh. Kheun hana masalah, tapi bék meupoh-poh. Karena meunyoe tameupoh-poh, nyoe nyang diinginkan lé awaknyan. Nyang diinginkan awaknyan. Meunyoe terpancing tanyoe, nyang diinginkan lé awaknyan. Ha, seumoga keukaru tanyoe. Jadi, tanyoe bék sampai ék ipeubangai lé awaknyan, péng icok awaknyan, seunang awaknyan lom nyoe. Dipeureudam di lom teuk. Ha, nyoe nyang teujadi. Jadi, geutanyoe uroe nyoe dong bak garéh peujuangan. Tôb partai lokal keudeh nyan, partai-partai nasional pun saban nyang mandum nyan. Arti jih, geutanyoe nyang na meurusan kon ngon ureuëng nyang lam peujuangan inoe ka jeuet peungkhianat. Kon nyan nyang meurusan geutanyoe. Meunyoe urusan awak jih, cit ka lawan tanyoe dari awai kon. Nyoe bék salah deungoe haba. Tapi nyang jeuet keu masalah nyang paleng rayeuk gara-gara awaknyan meulapék meukaleueng awaknyan, uroe nyoe dari ideologi Aceh Merdeka dipeutamong lam NKRI. Hanya lôn peugah. Jadi, jak peugah tanyoe asèe, pahai lagée kheun si Ari, Riza Fadilah, nyan awaknyan asèe meukurab. Jadi nyan ka sering that lôn peugah. Tapi alhamdulillah, ka ramé ureuëng beurani mandum. Nyoe ka saboh keumajuan. Tinggai bék beurani jak peugah-peugah haba meunan mantong, tapi hana tem saboh. Nyoe panyang lé watée lom. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, ka seb hinan, janji lôn 30 menit, nyoe ka 45 menit. Kru seumangat, saleuem peumulia lôn keu droeneuh, lôn lakée meuáh bak droe-droe nyoe nyang teupéh até, mungken hana saban cara seumiké, bak droe jeuet lôn lakée meuáh. Tapi meunyoe bak ureuëng-ureuëng nyang ka peutamong ideologi Aceh lam NKRI hana peureulée talakée meuáh. Awaknyan nyang harôh lakée meuáh bak tanyoe. Dan lôn sangat lôn hargai, lôn seugani ureuëng droe. Lôn hana lôn takot keu ureuëng-ureuëng nyang ka peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyan neupaham. Jadi bék neukira lôn ka goyang, ka teumakot, hana. Cuma lôn hana tajak meupaké. Nyan mantong beda. Hana tameupaké geutanyoe, to tasaba. Ban seumoga mandum bansa Aceh beumeusaboh keulayi. Nyan niet tanyoe. Awaknyan nyang ka kaya-kaya lam rih kon beusadar. Beusadar. Dukunglah revolusi rakyat nyoe. Dukung revolusi rakyat. Meupatung-patungan tanyoe singoh. Jak u Pidie, iban cara tapeugöt patung-patungan, seumoga geutanyoe mandum nyoe ban sinisab lagée doa lagée sot. Taseumiki pike kiban nyoe untuk ideologi Aceh Merdeka beu talanjutkan pike. Kemudian, tamita cara, mita cara. Nyang cara nyoe kiban cara bék keureubeuen bansa tu. Aci mita cara. Bék lé tagunakan kekerasan persenjataan. Karena meunyoe nyan tapeulaku laju, meunyoe hana nyang jeulaih nyang peurintah dan hana jeulaih nyang teurimong peurintah, lagée jeurat gob lom nyang ka takalon. Sayang aneuëk bansa. Ka nyang ka idrop, nyang ka meuninggai lom. Lheueh meuninggai 30 ribée nyang ka awai, meuninggai lom hana soe tanggong jaweueb. Minimal geutanyoe meunyoe na peurintah, até jih na tanggong jaweueb. Kon jak tanggong jaweueb nyawöng, tanggong jaweueb ateueh keujadian nyan. Na ureuëng peugah lôn tanggong jaweueb terhadap nyoe hana, meupeuleueh-peuleueh droe. Maka bék sampai teujadi nyan, syedara-syedara lôn. Maka tageraklah keukuatan rakyat. Nyoe na ci reunungkan, na ci hayal-hayali peue nyang lôn peugah nyoe. Ék beutôi? Meunyoe beutôi, jak tameusaboh. Masalah soe nyang jeuet keu presiden-presiden keudeh. Ngaba presiden gohlom na neugara. Peue nyang sibuk that-that. Ya kan? Nah, jadi ureuëng-ureuëng droe bijék cit peugah presiden. Presiden mahasiswa, presiden ini, presiden itu. Itu bansa nyang rayeuk, bansa nyang bermarwah, bermartabat. Peue nyang rot gabuk? Daripada tapeugah DPRA, DPRK, gubernur, bupati, leubeh göt presiden ni, meusigoe. Leubeh göt meunan. Ya kan? Nyan sambong jaroe daripada Indonesia. Nyan peukong huköm Indonesia, nyan kheun gubernur, bupati, DPR. Nyan awaknyan dimerajalela inan, cok gaji, cok jabatan inan. Dipeuhanco lagi. Nyan meuulang-ulang lôn peugah. Oh, ka tateupeue. Meunyoe ka tateupeue, jak. Tameusaboh bak keukuatan rakyat, meunyoe ka tateupeue, jak. Jak meusaboh. Ha, nyoe nyang penting, bahu-bahu. Bék peugah, "Oh, lôn ka han kutem, di keucewa." Meunyoe tatem, peue cit jak kheun-kheun keu gob lom? Bah meunan keudeh. Berarti jak ikot pengkhianat keudeh. Leubeh jeulaih meunan nyoe. Nyang galak partai ikot partai keudeh. Jeuet cit. Ha, tapi ingat, mayoritas umum jih bansa Aceh luwa dan dalam, kali nyoe tapeubaiat, tapeusumpah keumbali. Bék lé jak piléh-piléh awaknyan dum. Awak nyang ka khianati peujuangan. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.